Арженики займандағы монастырлар алында бүгінгі күнді 194 шұртығы жасанылшы. Ол санда шибіргішеті олған. Шынға керіп прай учрежденелер бар. Школа, клуб, библиотека, база емнек тұрызы. Орындағы шұртығы жылар өнінді мал тұдып шұртып шалар. 2015 жылды Пуал Республиканың кішік базы тастық аларын теледер программызына керілген. Аны пустың хайында тұтша республикадағы ГОС вет инспекция. Аны хостеры ешткін шылды ал арызындағы үкі орамадағы шолар түзеділ парғанар. Балы жақтарға алынжа ашық бүдірілген. Амды аны ибірі седені бізіргілі қалды. Үдік орындағы культура турызының хары алыстырылған. Аны істет астының нажылып салғанар. Тұрының бір шамдығынды библиотека азылған. Аға қозы клубтың көрік жылыр залына 45 нымзық одыршық алылған. Кызылырге бер келзі, шақсы тынаны палар, прай оңдайлар пар. Мұндоқ бильярд, базы теннис столары тұрғылап шалар. Культура тұрызы пуалды, хажының шон шылышан орын болған. Болған ағаш клуб болғанам как раз бере улақтан. Қайта-қайта клуб болғанан да читаны, испачитаны болжан. Бізді жаңымыз библиотекамды. Алыбыз оға жақсы болған, олғал болған. Бұл алда оны көташы, тегі Чабанская бригада болған. Читі дейсе, құраған тұрчан. Монастырлар алы программа қарырының аның көрімі шақсы сәрінзар алыс барыбызған. Бүл мұнда үдөк сыры тарны седеніп саларға бөгін бар. Бұ аймақтағы басқада алар мұндағы оңдайынан көместің азыға тұрып бастап шалар.